авай са багьади, чирзава за жуван руьгьдин нурара. Дидедин мез играмиди алади, гузвайди зун уьмуьрдин гурарай. Дидедин мез играмиди алади, гузвайди зун уьмуьрдин гурарай. Эминанни Сулейманан сад я вун, лезги чилин абурни я, наз я вун. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, чи чан, намус, берекат я лезги чӀал. Дегь заманрин суьрет я вун, лезги чӀал, чи илгьамдин девлет я вун, лезги чӀал. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, чи чан, намус, берекат я лезги чӀал. Вичин кьейи зи халкь шумуд женгера, чун агудай Шарвилидин сес я. Агудай чун шумуд йисан эвера, чи рикӀин цӀай йикъан гьевес я. Агудай чун шумуд йисан эвера, чи рикӀин цӀай йикъан гьевес я. Эминанни Сулейманан сад я вун, лезги чилин абурни я, наз я вун. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, чи чан, намус, берекат я лезги чӀал. Дегь заманрин суьрет я вун, лезги чӀал, чи илгьамдин девлет я вун, лезги чӀал. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, чи чан, намус, берекат я лезги чӀал. Квез салам алейкум, гьуьрметлу балаяр. Заз къенин чи гуьзел тарс жуван къелемдикай хкатай, чӀаларалди кхьенвай, чӀалан пак устаддиз кхьенвай гафаралди башламишиз кӀанзава. Диде чӀал вун дидени я, ватанни, муг авуна уьмуьр физвай маканни, ви тарихдиз, гележегдиз зи чанни багъишда за, мулдин цуьк хьиз кӀанидаз. Зи халкь, зи чӀал са чӀавузни ажуз туш, намус-гъейрат пулунихъди къачуз туш. Зи лезги чӀал, диде чӀал заз ялгъуз туш, къадим тарих вахъ амай кьван, лезги чӀал. Етим Эмин, етим туш вун, къуд чагъ я, акьул дерин, марифатдин чирагъ я, вуна кхьей чӀалар халкьдин даях я, чил кьазмай кьван кӀвачи гьар са лезгидин. Гьуьрметлу юлдашар, дугъриданни и къенин тарс, и ихтилатар, и чӀалар за лезги халкьдин бажарагълу шаир Етим Эминаз, вичиз гьахълудаказ лезги литературадин буба лугьузвай шаирдиз бахшнаваз кхьенвайбур я. Чун тарсуник эгечӀдалди, гьелбетда, чаз сифтегьан нубатда чир хьун лазим я Эмин вуч кас ятӀа. Исятда чна Эминан уьмуьрдикай, гьадан уьмуьрдин рекьикай куьруьдин суьгьбет ийида. Буюр, Рамазан. Лезги литературадин бажарагълу шаир Етим Эмин 1878 лагьай йисуз Вилик Куьре округдин Килан-Сулейман-Стальский райондин Ялцугърин хуьре дидедиз хьана. Адан буба Севзихана ЦӀилинкрин хуьряй атана, ина къазивал ийизвай. Ялцугърин къазидин гъилик иридун гъвечӀи хуьрни квай. Етим Эминан тамам тӀвар Мегьамед Эмин тир. Ада сифте вичин бубадивай кӀел-кхьин чирна, ахпа къунши хуьре авай алимривай тарсар къачуз башламишна. Етим Эмина Алкьвадрин ва Вини Ярагърин хуьрера мектебра кӀелна. Виликан шаирри, ашукьри чпин эсерар араб, туьрк ва фарс чӀаларалди кхьизвай. Етим Эмина лезги девирдин адетар чӀурна, вичин эсерар вичин дидедин чӀалал кхьена. Етим Эмин пуд йисан залан азардик акатайла, 1884 лагьай йисан 20 лагьай октябрдиз кечмиш хьана. Ада ам Ялцугърин хуьре кучукна. 1966 лагьай йисуз Етим Эмин Ялцугърин хуьр арандиз хкайла, ЦӀийи хуьруьз Эмин хуьр лагьана тӀвар гана. Етим Эмина са хуьре гьакӀни еке музейни эцигна. Лап хъсан, лап хъсан, ацукь. Инал Рамазановади суьгьбет авурвал, Етим Эмин. Етим адан лакӀаб я, шаирвилин лакӀаб я, адан халисан тӀвар Мегьамед Эмин я. 1838 лагьай йисуз виликан Куьре ханлухда Ялцугърин хуьре Севзиханан хизанда дидедиз хьана Мегьамед Эмин. Лагьана кӀанда, Севзиханан хизанда адаз пуд велед авай. Виридалай чӀехиди Эмин тир, Мелик тир кьвед лагьайди ва пуд лагьайдини Неби. Эгер адан бубадикай рахана хьайитӀа, гьелбетда, хизанда тербияламишзавайди диде-буба я. Диде-бубади гьикӀ тербияламишайтӀа, аяларни гьахьтинбур жеда. Севзихан савадлу кас тир. Гьа девирда, къейдна кӀанда, савадлу ксар хуьре лап тӀимил тир, сад, кьвед, пуд тир. Гьабурни фекьи, кавха, къази. Севзиханаз кӀел-кхьин чир хьун себеб яз чизвай, ам савадлу тирвиляй, адаз кесиб халкьдини гьуьрметдай. Гьа и крар себеб яз Севзихан тайинарнай Ирид хуьруьн къазивилени. Къази им судья лагьай гаф я, гьуьрметлу балаяр. Лагьана кӀанда, чухсагъул вичин бубадиз Севзиханаз, Севзихана вичин веледрив, яни кьве веледдив, Эминавни Меликав кӀелдай мумкинвал гана абуруз. Эмина лагьайтӀа, сифтегьан вичин кӀелунин камар вичин бубадивай, Севзиханавай башламишна. Ахпа ада къунши Кьянрин хуьрел фена, Агъамирза эфендидивай ада чирвал къачуна. Лагьана кӀанда, и сифтегьан, и кӀелунин вахт адаз виридалай еке, дерин вичи илимдиз, гьам шииратдиз вегьенвай кам хьана, гьам насигьатдин жигьетдайни. Лагьана кӀанда, балаяр, Агъамирза эфендидин гъилик медресада Кьянрал кӀелдай девирда адаз рагъ эцигдай патал литературайрикай хабар хьана. Ада шииратдиз сифтегьан камар вегьена ва башламишна шиирар теснифиз. Гуьгъуьнин береда, гьелбетда, чирвилихъ къаних тир Эмин, Мегьамед Эмин, ятӀани акъваз тавуна мадни, амма чаз машгьур тир чи районда авай Алкьвадрин хуьр, Гьасан эфендидин хуьр, гьа хуьре медресада Гьажи Абдуллагь эфендидин гъилик кӀелиз фена. Мадни лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, и кьвед лагьай медресада чирвал къачудай береда адаз неинки са шииратдикай, гьакӀ шииратдилай, амма дуьньядин гьаларални элячӀна. Адаз, лагьана кӀанда, маса илимрай ада чирвал къачуна. Кьилди къачуна хьайитӀа, ада логикадай, риторикадай, ихьтин илимрайни чирвилер ада вичин артухарна. Мадни чирвилерихъ къаних тир инсан акъваззавач Эмин. Ам Ярагъдал Гьажи Исмаил эфендидин патав, яни гьадан медресада чирвал вичин мадни давамар хъийизва. ГьикӀ ятӀани, гьелбетда, чирвал къачудай кас садрани акъваздай туш. Квез чизвайди я кар. Лагьана кӀанда, ада мадни давамарзава вичин чирвилин, чирвал къачунин рехъ, амма гьайиф хьи, вахтсуз адан буба Севзихан кечмиш хьана. Чал агакьай делилрай, тахминан 1848, 1860 лагьай йисара кечмиш хьана гьадан буба Севзихан. Лагьана кӀанда, гьуьрметлу тир юлдашар, ада сифтегьан медреса Кьенрал кӀелайдалай гуьгъуьниз, гьа и девирдихъ галаз, гьадан буба кечмиш хьунихъ галаз алакъалу яз, лагьана кӀанда, ада гьа бубадин вичи тамамарзавай везифаяр вири гададал, Мегьамед Эминал ацалтна. Яни къазивал Ирид хуьруьн гьада ийидайвал хьана. Вучиз лагьайтӀа Эминаз, гьа Севзиханаз хьиз, вичин бубадиз хьиз, кесиб халкьдин патай гьуьрмет авай, ам савадлу тир. Ада пуд медресада хъсан диб авай чирвилер къачуна. Гьа девирдин инсанриз, эгер арифдар инсан яз гьисабзавай инсанриз, иллаки араб, фарс, туьрк чӀалар чир хьун чарасуз кар тир. Эминаз квез чизва, араб чӀални чидай, гьам туьрк чӀални. Адан са бязи эсеррай чи са кӀвалах акванни ийизва. Гьуьрметлу балаяр, лагьана кӀанда, жегьил инсан сифтегьан береда ада кьенрал чирвал къачудайла, хъсан акудар авай, хъсан мешребдин лезги хва, адаз бегенмиш жезва медресадин муаллимдин руш Туьквезбану. Сифтегьан шиирдин цӀарарни ада вичин яратмишунра муьгьуьббатдин лирикадай яз гьа Туьквезбануз бахшни авуна. Гьуьрметлу балаяр, исятда чна Етим Эмина вичин муьгьуьббатдиз, сифтегьан цӀарар яз муьгьуьббатдин лирикадай Туьквезбаназ кхьенвай мани лентинай кутада. Буюр, яб акала. Балаяр, куьне яб акалнани, бегенмиш хьанани квез? Дугъриданни, им Эминан сифтегьан муьгьуьббатдиз кхьенвай чӀалар тир. Ина аквазва вичиз кӀани яр ада, ширин вирт я, хуш нямет я Туьквезбан лагьана. Ширин виртӀедихъ галаз гекъигзава. Хуш нямет. Няметрихъ галаз гекъигзава. Ихьтин зурба кӀанивал, ашкъидин гьиссер гьам къалуриз алакьнава вичин чӀалара Эминалай. Им, гьелбетда, зурба кӀвалах я. Лагьана кӀанда, адан сифтегьан шииррик мадни акатзава «Билбил» шиир лагьана. Адан кьве цӀар кӀелай вахтунда гьич тахьайтӀа чаз адан мана-метлеб вири ачух яз аквазва. ХупӀ рахада билбил сегьер вахтунда, са гъамни авачир гьейран бахтавар гуз. Сегьер вахт, пакаман вахтунда квез чизвайди я, билбилар, билбилри манияр лугьуда. Яни билбилар рахада. Буюр, «Билбил» шиир. Билбил. ХупӀ рахада билбил сегьер вахтунда, са гъамни авачир гьайван бахтавар. Цуькверивди дигай гатфар вахтунда, гьала гила жуван девран бахтавар. Шумудни са нагъма кӀелда виназди, гьар са тегьер рахаз гьар са авазди. ХъуьтӀуьз тади гана ваз хупӀ аязди, гила ачух я ваз майдан, бахтавар. ХупӀ шад-хуррам тушни вун ви бахтунал, цуькверивди дигай гатфар вахтунал. КӀанзава ваз ацукь цуьквер тахтунал, амайни чуьхуьр низ дуван, бахтавар. Ашкъи гьавалу я, ваз къарар авач, хъуьтӀуьн зегьмет авач, я къаяр авач. Ваз акунач, вучда, ваз хабар авач, Етим Эминан гъам, гьижран, бахтавар. Лап хъсан ацукь. Гьуьрметлу балаяр, яратмишунрин рехъ, гьам уьмуьрдин рехъ Эминан лап екеди, лап зурбади я. Гьикьван алахъайтӀани са тарсунин къене чавай уьмуьрдикай ва тахьайтӀа яратмишунрикай суьгьбетар акьалтӀариз жедач. Им чи еке девлет я, чахъ, чи халкьдихъ гьахьтин зурба кьегьал лезги хва хьун. Чаз чизвайди чи Куьре ханлухда, яни гила исятда чун яшамиш жезвай чилел гьикьван зурба хъсан арифдар ксар акъатнатӀа: Алкьвадар Гьасан эфенди, Мегьамед Ярагъви, Етим Эмин, СтӀал Сулейман ва икӀ мад. Ибур вири чи девлет я, гьуьрметлубур. Абур чаз гьамиша вири вахтара чешне я еке. Етим Эминан эсерар сифте яз ахтармишай ва абуруз сифте яз къимет гайи чи лезги халкьдин бажарагълу алим, литературадин критик, алатай асирдин сифтегьан сад лагьай половинада яшамиш хьайи Гьажибег Гьажибегова адаз гьахълудаказ лезги литературадин буба лагьана, адаз гьахьтин тӀварни ганай. Эхь, гуьгъуьнин девирда Эминалай гуьгъуьниз хьайи вири шаирри, Етим Эмин, Мегьамед Эмин чпин гьакъикъи чӀехи муаллимрикай сад яз гьисабнай. И кардал са шакни алач, гьуьрметлубур. Лагьана кӀанда, Етим Эминакай гзаф шаирри, алимри, арифдарри чпин фикирар лагьанва. Инал чаз аквазва Асеф Мегьмана: Вав гекъигдай авач шаир, эренлер хьиз пӀир я вун чаз, лагьанва. Чи лезги халкьдин бажарагълу шаир СтӀал Сулеймана Эминаз ихьтин чӀалар лагьанва: Яшамиш жез заз халкьдивай чир хьанва, шиирар кхьиз Эминавай. Ибур зурба чӀалар я, гьуьрметлубур. Заз жуван суьгьбет давам яз инал ихтилат авуна Рамазановади сифте чи тарс башламиш хьайи вахтунда. Гьакъикъатда Эминан яратмишунар чавай са шумуд паюниз чирайиз жеда. Сад лагьай девир гьадан 1848 лагьай йисалай 1868 лагьай йисалай. И сифтегьан девирда ада иллаки вичин чӀалар муьгьуьббатдиз бахшзава. Муьгьуьббатдин чӀалар инал чна, гьелбетда, чирна авуна, яни квез чизва, чна ядна кӀанзавай абуруз дерин гьиссер, ана къалурнавай шикилар, а шикилрин рангар лап лугьуз тежедай хьтинбур я. Кьвед лагьай девир 1868 лагьай йисалай 1877 лагьай йисарал къведалди, яни бунтарал къведалди, бунтарин девирдал къведалди. Гьа и девирда иллаки Эмина еке фикир ганва, лагьана кӀанда, дуьньяда, яни вичиз аквазвай гьал-агьвалдикай, гьахъвиликайни нагьахъвиликай, ришветбазвиликай ва адаз аквазвай хьи, вич къази яз, вичи къази яз кӀвалахна, ада патав текъвезвай са касни авачир. Гьатта хизанда хьанвай къал-макъалдални, фитнедал хьанвай вири рахунар гьадан патав къвез, гьам къази яз, адаз вири мукьувай лезги кесиб халкьдин къатар вири чизвай. Ва эхиримжи пуд лагьай девирни Етим Эминан 1877 лагьай йисуз чи ватанда, чаз чизва, кьиле фейи бунтар себеб яз, гьа бунтарикай, гьа девирдикай, яни властдихъ галаз гьа девирдин аксивал ва я тахьайтӀа женг тухвай, ва я тахьайтӀа гьабурун терефдарвиликай, гьа и вакъиайрикай. Гьуьрметлу юлдашар, Етим Эмин кесиб халкьдин патай зурба гьуьрмет авай шаир тир. И кардал гьич са шакни авач. Вучиз лагьайтӀа адаз иллаки кесиб халкьди зурба къимет ганва ва адаз гьуьрметни авунва. Лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, Эминан буба Севзихан рагьметдиз кечмиш вахтсуздаказ еке жавабдарвал ацалтзава чӀехи хцел Эминал. Эмина буба Севзихан рагьметдиз фенайтӀани, вичин гъвечӀи стхадиз Меликаз мумкинвал гузва чирвал къачудай медресада. Им, гьелбетда, адаз гъвечӀи стхайризни вахариз Эмин гьам бубани хьана, гьам чӀехи стхани. Им еке жавабдарвал тир. Эминан уьмуьр, за квез лагьайвал, гзаф ахтармишна чӀехи алимри, критикри, шаирри, амма гьикӀ ятӀани къенин йикъалдини гьадан уьмуьрдикай са акьван къешенгдиз ва я тахьайтӀа фад-фад лугьун тийизвай малуматарни, гьуьжет алай месэлаярни авачиз туш. Лагьана кӀанда, Эминаз чи Куьре ханлухда авай хуьрер хъсан чидай, абурун ацукьун-къарагъун хъсан чидай. Заз гьа и жигьетдай яз Эмина вич нубатдин сеферда Куьре вилаятда къекъведай вахтунда, яни хуьрериз физ вичиз, адаз гьич тахьайтӀа са хуьрер, са дуст, са чир-хчир авай. Испик Малла Велиметаз лагьана шиир заз куь фикирдиз гъиз кӀанзава. Буюр. Испик Малла Велиметаз. Машаллагь, хъулкъ-хва ава ваз, гьал ая девран, Велимет, эрзиман я садра хкваз, а жумарт инсан, Велимет, са араба чуьхверар гваз, ви дустуни са-сад къалаз, Чебни пара екебур яз лап агъур залан Велимет. Пудал кьван агакьна гана, кьуд лугьуниз 20 зур зана, тум кьаз са-сад заз къалана, залумди гьижран Велимет. Гайи заз Етим Эминаз, гьисабир туш тӀимилди яз, адан гъилер зурзаз акваз, зун хьана гьейран Велимет. Лап хъсан, гьуьрметлу балаяр, инал за квез лагьайвал, залан девир Эминан вичин уьмуьрда адаз вичин буба Севзихан рагьметдиз фейи вахтунда акуна, хьана. Вучиз лагьайтӀа, лагьана кӀанда, гьуьрметлубур, жавабдарвал им еке къуват кӀанзавайди, гьам кьиле тухун паталди. Жавабдар инсандиз четинни жезвайди. Лагьана кӀанда, исятда вахт хьана веси шиир лугьудай, веси, яни завещание Эмина. Буюр. Зун кьейила тазиятдиз къведайди, ачух дуьнья я сагъ чан тахьайтӀа туй. Зи гьалдикай хабар тирди агъади, архадикай хъсанвал тахьайтӀа туй. Атуй за хьиз икӀ етимар хвейиди, зун хьиз эхир кана кабаб хьайиди. Зун хьиз гьавая чан гъиляй фейиди, зи рикӀикай гъам пияла гъвайтӀа туй. Атуй за хьиз архадикай югъ тахьайди, зун хьиз алтӀушна пехъери чухвайди, зун хьиз тӀарашна вири малар тухвайди, зун хьиз гьа ихьтин зулумар хьайтӀа туй. Лап хъсан, лап хъсан. Гьуьрметлу балаяр, инал за квез лагьайвал, Севзихан, яни Эминан буба, тахминан, гьамани чаз чизвач авайвал гьикӀ ятӀа, 1818 ва 1860 лагьай йисара тахминан рагьметдиз фена. Гьа и йисарилай вири жавабдарвал, лагьана кӀанда, ацалтнава, гьам хизандиз жедай за квез лагьанай, Эминал ацалтзава. Мадни, гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, 1877 лагьай йисан йисуз кьиле фейи бунтар, ибур неинки са Эминан уьмуьрда, гьакӀ лезги халкьдин уьмуьрда еке вакъиа яз кьиле фена. И кар чаз адан хейлин шииррай аквазва. Адахъ гьакьван мергьеметлу, регьимлу касдихъ дустар авай. Гьа са вахтунда адан дустарни гзафбур пуч хьана, дяведа фена, телеф хьана, дяве лагьана, им гьа бунтарин девирда. Ина заз куь фикирдиз исятда лентинай дустариз лагьана, гьада лагьанвай шиирдиз кхьенвай мани гъиз кӀанзава. Куь фикирдал. Хабар кьуртӀа зи гьалдикай а дустари, шукур Аллагь, хъсан я лагь дустариз. Чпивай зи тӀалабирди къастари, хийирдивай хъсан я лагь дустариз. Хажалатар, хифетар зи дерин я, заз рагъайла гуьлшан югъ серин я. Вил атӀудач дуьньядихъай ширин я, айиб мийир инсан я лагь дустариз. Дустариз лагь гъафилдай хьуй ахварай, эхир нефес жезва лагь мукьварай. Етим Эмин амач лугьуз фугъарай, квез жедайди са ван я лагь дустариз. Чаз Малум тирвал, 1870 лагьай йисара эвел кьиляй хьиз Мегьамед Эмин азарлу жезва. Яни начагъ жезва. Лагьана кӀанда, сифтегьан и пуд йисан девирда ада ятӀани давамарзава вичин вичел тапшурмишнавай къазивал, ахпа ам несигьатзава. Яргъал тир саки ирид йисуз. Гьа и девирда, гьуьрметлу балаяр, лагьана кӀанда, чаз уьмуьрдин шикилрай аквазвайвал, чаз литературадин эсеррай аквазвайвал, гьикьван гзаф туькьуьл, яни азарлу береда кхьенвай адан шиирар, дустарихъ вил галамаз, яни вичивай, вичин рикӀе авай къастар кьилиз акъат тавуна, вуч месел кьун, гьа са вахтунда вичихъ галаз саналди берекат, са кьас фу тӀуьр юлдашар телеф кьун бунтарин девирда, им зурба кӀвалах я. Мадни заз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар, и пуд лирика, муьгьуьббатдин лирика, гражданвилин лирика ва философиядин лирика Эмина, ада лап лагьайвал устаддаказ лезги халкьдин литература хкажунин карда машгьурна. Лезги литература машгьурна лагьайтӀа, гьич са шакни авач. Заз ихьтин са кӀвалах фикирдиз гъиз кӀанзава. Муьгьуьббатдин лирика адан лап екеди, лап зурбади, акьалтӀай еке пай муьгьуьббатдин лирикади Эминан кьазва. За квез са ихтилат ийин. Инал туьквез кьван шиир чна лагьайвал, адаз мад муьгьуьббатдин шиирар гзаф ава, гуьзел, тамум яз, мисал, ва икӀ мад, ва икӀ мад. Лагьана кӀанда, сифте яз лезги кьегьал хва шаир Мегьамед Эмина, яни Етим Эмина, чи лезги литературада романтизм лугьудай литературадин къайда реализмдив хкана, цӀийи рекьел хкана. Урус литературада лагьана хьайитӀа, сифте яз и кар, яни романтизм реализмдиз элкъуьрай, яни урусдал основоположникар, бине кутурбур лагьана хьайитӀа, Александр Сергеевич Пушкин квез чизвай, Александр Сергеевич Грибоедов квез чизвай, Иван Андреевич Крылов ва икӀ мад. Гьуьрметлу юлдашар, им еке вакъиа кьиле фенва. Гьадал къведалди и кӀвалах садан авуначир, яни романтизм реализмдиз элкъуьрун. Романтизм им, гьелбетда, авайвал вичин ашкъидин чӀалар я, муьгьуьббатдин чӀалар, кӀанидаз кхьенвай. Им са, реализм им гьакъикъат. Гьа муьгьуьббат гьакъикъатдиз элкъуьрун. Гъавурда кьасан, гьуьрметлубур. Ва мадни лагьана кӀанда, Эминал къведалди, гьелбетда, чи мусурман динда чаз малум я, дишегьлидиз итимдиз кьван ихтияр авач. Гьам кӀвалин къене, гьам куьчеда ва икӀ мад. Эмина сифте яз дишегьлидин ихтияр, итимдин ихтияр барабар ийиз алахъай гьахьтин терефдар кас тир. И карни чаз гьадан хейлин макъалайрай ва тахьайтӀа гьадакай кхьенвай макъалайрай, гьадан шииррайни аквазва, гьуьрметлу юлдашар. Заз куь фикирдиз исятда Эмина 1877 лагьай йисан бунтариз кхьенвай шиир фикирдиз гъиз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар. Буюр. Шумудан мал, шумудан кӀвал тулкӀун яз акъат хьана хьи, шумуд садан эгьли-аял етим-есир гьат хьана хьи. Кьиникь са затӀ туш хьи акьван, адалат чаз хьанва масан, аквазамач Мирзе Гьасан, им хуп мусибат хьана хьи. Вуч жафа я гьакъикъат пад хуьз тӀалабзавай Гьажи Мурад, ви эвледай хьунал жагьат, чи гуьгьуьлар кьатӀ хьана хьи. Урусатдин кӀеви зулум са къуз вучиз жеда къавум, стха, вуна ая фагьум, гьар садаз успат хьана хьи. Ших бубади чӀугур азаб, рази хьанач услу арбаб. Мус аквада и инкъилаб, им чаз къиямат хьана хьи. Лап хъсан. Гьуьрметлу балаяр, чаз Эминан эсеррай гзаф гафар, айиб авач, къенин юкъуз мана-метлебдин жигьетдай таниш туширбурни гьалтзава. Инал инкъилаб лагьанва. Инкъилаб вуч я, низ чида? Дегишвал, революция кьиле физвай. Сегьер, пакаман вахт. Гзаф гафар ава чаз ихьтин мана-метлебдин жигьетдай чин тийидай. Ибур, гьелбетда, хас я гьа девирдизни. За квез лагьанай, Эмин араб, фарс, туьрк чӀалар чидай савадлу кас тир. Ада вичин эсерар неинки са лезги чӀалалди, гьакӀ туьрк чӀалалдини кхьенваз чал гьалтзава. И бунтарикай ихтилат давамар хьун себеб яз, гьа девирда адан кӀеви дустар тир Асланбег, Умалатбег, Гьажимурад, ибур вичивай къакъатун себеб яз, адан рикӀиз мадни туькӀуьл хьана. Дуст дустунивай къакъатун имани еке ихьтин такӀан заланвал я, гьуьрметлу юлдашар. Инал за квез лагьанай, 1970 лагьай йисарин сифте кьилерай хьиз азарлу хьайи Мегьамед Эминан азарлувал ирид йисан къене давам жезва. Гьа и девирда адан патав, ва тахьайтӀа гьам тухун тавур са духтур, са жерягьни хьанач, вири чкайриз тухвана са куьмекни хьанач Эминаз. Гьа са вахтунда чаз Агьед Агъаеван макъалайрай, илимдин монографийрай аквазвайвал, гьам Дербентдин духтурханадани къаткана. ГьикӀ ятӀани азарлу инсан я, азарлувили вичин гъалибвал къазанмишзава, рагьметдиз физва Эмин, Мегьамед Эмин, чавай гьамишалугъ яз къакъатзава. Лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, Эмин рагьметдиз фейи йисарикай са шумуд делил гьалтзава чал чи учебникра, мектебда кӀелзавай. Са бязи ктабра 1886 лагьай йис лугьузва. Муькуь ктабрани 1885 лагьай йис лугьузва. Ва адан хайи хуьре, ам кучуднавай, яни Ялцугъарни Цилингар лугьудай хуьрер, абур куьч хьанва агъадихъди дуьзендал, Аламиша лугьудай дередиз. Гьа хуьруьз гьахълудаказ Эминан лагьана тӀварни ганва, гьа хуьре инал Рамазановади лагьайвал, Эминан уьмуьрдиз, гьадан яратмишунриз бахшна музейни ава. Гьа гуьмбетдал 1884 лагьай йис кхьенва. Чаз чизва, шаз чна Етим Эмин дидедиз хьайидалай инихъ, яни 175 йис чна къаршиламишнавай. Гьадахъ галаз сад хьиз, гьа девирда адан кӀеви дуст тир Алкьвадар Гьасан эфенди, еке арифдар лезги халкьдин кьегьал хва, гьадан 180 йисни чна кьиле тухванай. Гьуьрметлу юлдашар, заз куь фикирдиз мад сеферда и Етим Эминан уьмуьрдикай рахадай вахтунда заз адан муьгьуьббатдин лирика гзаф кӀвалах кӀандайди, адан гуьзел тамун лагьана и шиир тамамардай куьне ихтияр гана кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар. Исятда гуьзел тамун чна мани тамамарда. Буюр. балаяр, квез бегенмиш хьанани? Лап хъсан. Заз гила тарсунин эхир мукьув хьун себеб яз нетижаяр кьаз кӀанзава, гьуьрметлу балаяр. Чаз къе суьгьбет чи, кьилин суьгьбет чи, тема гьим тир, ни лугьуда тарсунин? Етим Эмин, уьмуьр ва яратмишунар, тушни? Им сад. Кьвед лагьайди, ни лугьуда Етим Эмин гьина дидедиз хьанатӀа? Ни лугьуда? Ялцугъ. Квез Эминан уьмуьрдай ва тахьайтӀа яратмишунрай суалар авани, балаяр? АвачтӀа, заз виридаз квез иштиракай юлдашриз чухсагъул лугьуз кӀанзава, чан сагърай, къиметар квез виридаз за сигда кьилди. Сагърай, сагъ хьуй, чан сагърай.